Таханатга зрительшса дюхле концерт дер ич орхас чакьели ша нанс дитин сагаттиш بيرشن سنشن صحيح زشتكو ضحكن حقيقي وي مرش يا حو مريم وي اين حوي يأنا وي دش وخيس وخيس شو بي خدام داستا وي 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 ما شاء الله İş bak konuk var inşallah. Nis Элеон, Мабол. На ингушка, правильно же? Мабол. Да, Барт Мабухов вынюха. Сказала, да, Барт Мабул вынюха. Хоми махкой, таханатга зрительшса дюхле концерт ягич орхас чакьели ша нанс дитин сагаттиш بيرشن سنشن صحيح زشتكو ضحكن حقيقي وي مرش يا حو مريم وي اين حوي يأنا وي دش وخيس شو بي خدام داستا وي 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 ما شاء الله İş bak konuk var inşallah. Nis Элеон, Мабол. На ингушка, правильно же? Мабол. Да, Барт Мабухов вынюха. Сказала, да, Барт Мабул вынюха. Janeiro